Цыппар азӕй фылдӕр Цӕгат Ирыстон ӕххӕст кӕнынц горӕты ӕнцонвадат царды уавӕртӕ аразыны федералон программӕ. Йӕ фӕлгӕты нывылгонд цӕуынц куыд ӕхсӕнадон бынӕттӕ, афтӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕ дӕр. Ныридӕгӕн аивгонд ӕрцыд 305 объектӕй фылдӕр, нӕ уацхӕсджытӕ бӕлвырддӕр радзурдзысты. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ам уыдзӕн ног асфальт, куыд хӕдтулгӕтӕн, афтӕ фистӕг цӕуджыты фӕндӕгтыл дӕр. Уымӕй уӕлдай бордюртӕ, рухсы цӕджындзтӕ, бандӕттӕ, бырондӕттӕ. Кусынц горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Республикӕйы ӕххӕстгонд цӕуы ныр цыппар азӕй фылдӕр. Уыцы рӕстӕгмӕ ӕртӕсӕдӕ фӕндзайӕ фылдӕр кӕртмӕ базылдысты. Ацы аз та 65 уыдзысты. Порядка 400 было обращений. Мы включаем эти адреса в адресный перечень при выборе благоустройства дворовой территории. Потом комиссионно бывают выезды, где совместно с депутатами, также жители принимают участие, выбираются дворовые территории. То есть, конечно, хотелось бы провести работы во всех дворах и уже за один год все сделать. Ну, работы ведутся поэтапно. Базилинаг объектты хыгъдмӕ цалдӕр адрисӕй баххӕст кодтой. Ахӕм курдиатимӕ депутаттӕм фӕсидтысты горӕты цӕрджытӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта куыстытӕм ӕвӕстиатӕй бавналын. Ко мне обратились жители моего района с просьбой благоустройства дворовых территорий. Мы, депутаты городского собрания, обратились к главе республики Сергею Ивановичу Меняйло с просьбой выделения дополнительных средств на благоустройство дворовых территорий. Сергей Иванович помог нам, выделено 87 миллионов дополнительно из республиканского бюджета. И на данный момент идут уже работы около 20 дворовых территорий. Хыгъдмӕ бахауын зын нӕу. Курдиат бадӕттын хъӕуы Дзӕуджыхъӕуы администраци кӕнӕ горӕты районы депутатмӕ. Гӕххӕттытӕм ӕркӕсынц цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Аланӕ, Игорь Войцеховский. Ирыстоны хабӕрттӕ.